Барахсаттар бу хороҕор муостаахтар маарыы сарсыардааҥҥыттан сарсыарда 5 чаастан бээҕиннииллэр маамата оҕотун сүтэрэр оҕото ийэтин ыҥырар дьэ оҕустар байдар бааллар дьэ мин палаакка аннынан төбөбүн оруобуна палааккабытын тулалаан биспиттэр оттон дьиибэргээтэхтэрэ дьэ кинилэр алаастарыгар икки массыына түөрт туох балаакка дьэ үчүгэйдик тулалаан биспэтилэр дьэ онтон мин палаакка аннынан оронон таххыбыппар бары куотан хааллылар онтон эмиэ бу көрбү интэриэһиргээн бу чугаһаан эрэллэр барахсаттар ээ туох айылаахтар бэһэ киэһэ кэлбиппит хайдах көрбөтөхтөрөй ээ хата ынах ыыбыт да оҕолоор үүттэниэ этибит кэлин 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 чэ кэлин кэлин күн бөҕөтө буолбут олох мааныта Үтүө сарсыарданан алааспыт барахсан. Итинник гынан дьэ сарсыарда алта аҥаар чаас буолла. Манньыаттаахпыт өтөҕөр үчүгэй баатык утуйан турдубут. Дьэ бэҕэ бу алааска кэлэрбитигэр хороҕор муостаахтарбыт манна тэлэһийэ аһыы сылдьаллар этэ. Улаханнык туохтаабатахтар ээ, аанньа аахайбатахтара. Онтон доҕоор, бүгүн сарсыарда ньирэй маҥырыыр, онтон ынах маҥырыыр, бэйэлэрин били сүтэрсибит курдук көрдөһөр курдук маҥырыыллар сөп. Онтон буоллаҕына Джемма Даниловна дьэ үҥкүүлээн эрэр. Онтон буоллаҕына сарсыарда ити маарын өҥөй бу Бу манна утуйдум. Бу манан аллараа өттүнэн аһаҕас. Итинэн өҥөйөн таххыбыт олох манна чуп-чугас бу маныаха дылы маннык кэлбиттэр, төгүрүйэ ээспиттэр. Ону билбитим буоллар аргаай да хайыам этэ буолуо. Устаарыбын таххыбытым дьоннорум сиргэнэн сүүрэн хааллылар онно оо оол онно мэччийэ сылдьаллар. Сөп, дьэ Бу манньыаттаахпыт туга турар бу. Ону бүгүн көрүөхтээхпит дьиэтин иһин үчүгэйдик. Дьэ манна айылҕата эмиэ олох Мэҥэ Хаҥалас айылҕата Таатта айылҕата олох майгыннаабат, олох атын. Хайа кыыстара тэллэйдээн иһэр дуо? Сөтүөлээтин даа? Ой, ёшкин, этиэххин ото Ханан киирэ сырыттын? Ол онно баар сэтиэлии сирдэрэ. Ээ, бу манна буотах да. Оһох. Аты сиргэ сырыттын да. Аты сиргэ ол күн ол массыынаҕа кэлбэт. Үчүгэй да. Наһаа үчүгэй. Да. Сып-сылаас. Сып-сылаас синнэ. Сып-сылаас таһаастык. Ээ. Уонна сили киһи ыалдьыт курдук таһынан сылдьар дии. Онтон сөтүөлээн таҕыстаххына уже хараҕар атыннык көрөр буолаҕын. Бэйэн дьиэһин уотун курдук. Аһаа, уже тугун көрүүн уларыйан хаалар. Ол иһин ууга туох баар информация барыта баар диэн этэллэр быһалаах. Онон сөтүөлээ диигин да? Да, Бэйэтэ сөтүөлүөх бүөллээн ити хайын. хас чааска биэс чааска барбыт соҕотоҕун. Хасыр Оттон Саша эмиэ онно сылдьар да? хасыр да биэскэ. Ээ, Саша утуйуохтааҕын Күн эн таҕыс. бэйэн туран бардын. Аһаа. Оттон киһим балан оол онно онно Мин хаама сылдьар утуйуохпуна этэ. аһа аһанан. Оройугар сахалыы таҥаспытын кэтээрин, аҕалаарын диэбитим, онон билигин даҕаны видеосъемка буолуохтаах. Аны музыкалыахпыт, дьон наһаа үчүгэй туох Саха далбар хотуттара үҥкүүлээн Емельян Хабадин укпатаҕым с вечера. Наан Саша. Хайа Джемма Даниловна, хайдахпытый? Үчүгэй баҕа. Хэттуон түөттээх. Хэттуон түөттээх. Өссө биирдэ этэбин. Хаҥа бэһэҕээҥҥиттэн сылдьыбытым да хаҥа эттим. Кабы Раф-4. Раф-4 кыргыттара. Көрүөххэ ту. Тыый, бу тыаҕа маннык киэргэнэллэр да. Хата буолбутай да бу куора кыргыттара диэх. Күнтэн күн сагаарыттан Кыбыы. Куораттар диэх курдуга. Ол мыҥхаа маҕаннар бурдук курдук уонна өссө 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 маҥан хайаары гыналлар. Көр эрэ маны. Сайын маанылаах сайыҥа хараарыахтааххыт. Күн оҕото буолуохтааххыт. Дьэ. Чукуруктар. Куттаныма. Турун турун тур. Кирбитэрэ хамсаама тохтон хааллылар батта. Хамсаама эрэ. Ньа-ньа-ньа. Кэли кэли кэли. Суолларынан бары. Суолларынан барыахтара. Баракеттар. Мин бостууктара ити кэлэн барбытым. Үүттэлээн эрэллэр ээ кинилэри манна. Атым баҕайы. Барашкалар. Эрдэ кэлээт барашкалар. Быйылгы идэһэлэр. Дьэ ыамнарыгар ыксаан ахан бардылар. Просто оллоххо сүүрүк оҕустар бааллар. Оллоххойдоҕо. Ээ утаппыттар. Кэлэн, кэлэ, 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 кэлэ. Уу, туйахтарын тыаһа үчүгэйин да. Долгуйа көрөбүн эйигин Напнарын кэрэчэн бэйэҕин Сүрэхпэр истиҥник кэпсэтэр Ол кэрэ, ол үтэ үрүҥтүү Сибэкки кэриэтэ тэрэҥҥин Дууһабын долгутан ылбытын Оргуйдук устаҥҥын кэлбитин Сэбэйдик мичийэр ылбытын Сырдык ыраас күндү күлүмнэҥҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчөт курдук тырымнаҥҥын Мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии Сырдык ыраас күндү күлүмнэҥҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчөт курдук тырымнаҥҥын Мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии Эн үөрүүнэн кэрэ мичээрин Сааскы кэм чаҕылын кэриэтэ Эристигэ эйэҕэс мөссүөнүҥ Эн таптал бүтэйитэ Сибэкки кэриэтэ тэрэҥҥин Дууһабын долгутан ылбытын Оргуйдук устаҥҥын кэлбитин Сэмэйдик мичийэр ылбытын Сырдык ыраас күндү күлүмнэҥҥин Мичили, мичили, мичили Күндү чөмчөк курдук тырымнаҥҥын Мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии Сырдык ыраас күндү Бу эйиин буолбатах, бу уолу маннык тугун итим ымньа ымньыргын өрө. Секреттарын ча кэпсиибит. Кэпсиир балаханы кэпсиир. Секрет просто. Баһа таһытар кэпсээбит. Бу туох бу машкара утары маннык детскай кремы тугу кытары ванилины кытта буккуйаҕын. В каком соотношении? Соотношении то били маны кыракый пакетикка 2 граммнаах пакетиктара атылылар эбит. Ону даҕаны сөп, уонна креми буллаҕына детский обычный крем ити любой аптека атыланар бионнук куордахтар. Ону ылан баран ол крем аҥарын аҥарын буллаҕына аҥарын буланна тюбикке маннык иһиккэ кутаҕын. Иһиккэ кутан баран ол ванилины кытта буккуйааһаҕын. Холор булан бу туох киэнэ. Бу маннык иһиттэр эмиэ аптекатланаллар. Аа, чи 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 удобнай баа иһиттэ. Ону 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 инньэ бу эси бэйэтэ оннук ложкалаах эйин. Аа, наачы. Бэйэтэ специально оннан аммыккыт. Манна интэриэһинэй баа килиэп баар эбит бу. Дьон бурдугунан оҥоһуллубут лэппиэскэ. Ээ, мин хаҥа иһиттим. Куоракка арааһынай бурдуга атыылыыр. Гречневай мука эҥин диэн баар. Дуохха. Супермаркеттарга. Онтон ылан баран боруобалаан бараммыт. Ээ, дьаамсайын кыргыттар. Лен лэппиэскэтэ. Бу Алампа куобах буһарбыт алааһыттан чычынаах. Барыта связано. Сөп, бу ханнык оҕуруот төһө элбэх ууну кутаҥҥа бачча улаатыннардын Бу оҕурсубут? Аля үүннэрбит оҕурсута. Аля балконугар үүннэрэр да? Оннук үһү. Тыы, улахан Олох Аля свекровката үүннэрбит. Даачатыгар. Аха, даачатыгар наһаа оҕуруотчут. 14 саастаах. Тоҕус аҥаар чаас буолла, биһиги чээйдээн бүттүбүт. Кыргыттары кытта кыракый видеоклип сахалыы былааччыйалаах уһуллубут уонна дьэ бу хомунан бараммыт барытын бэлэмнэнэн бараммыт манньыаттаахпыт алааһын дьиэтин көрө барыахтаахпыт. Дьэ онтон эмиэ айаҥҥа турунабыт. Дьэ билигин кыратык чугаһыыбыт. Аа ити кини ити киниэнэ. Хайа туох онон Александр бөлүн тугу түһээн көрдүбүт. Күнүһүн һылыйда хан дии. Дженна Даниловна вперед сылдьар. Дьэ, навеста уолбут. Анатолий. Кыргыттар палаакканы туруорууга уонна хомуйууга олох профессионаллар буолбуттар. Барыны бары сатыыр. Удьуордарыттан? Ээ, удьуордара бааллар. Бааллар аҕай, бааллар. Өймөкөөҥҥө бэтиэр бааллар да? Оо, манна куоракка бааллар. Ээ, Элбэхтэр. элбэхтэр. Халыҥ аймах. Аа. Өймөкөөҥҥө эмиэ элбэхтэр, онно бары мунньустубуттара сүбэ. Онтон ол иһин били хас биирдии сиргэ бараргар биир олохтоох дьон ортолоро. Аа, мээнэ ыл да Аны барба. биһиэхэ бу Анатолийбыт Сөп. туох курдук Аа. ангел Аха. ангел-хранитель. Бу били Бу манна суолбутун аһааччы. Аха, олох туох олохтоох эбээтэ, эһээтэ Лоомтукатта Аха. уонна бу кэрэл даҕаттан оскуоланы бүтэрэр дылы бу манна хайаабыт улааппыт киһи. Бу барыта кини бэйэтэ дойдулара, таптыыр сирдэрэ, алаастара наһаа үчүгдүк көрдөрө сылдьар киһиэхэ. Онно бу манна кэлэн көтүөлүү сирдэрэ бу бу күөлэ диэн кэпсиир. Онно бу көстүүтэ кэрэ үчүгэй баай бу улахан туох мас баар. Аха. Оо, сүдү улахан бэсти. Бу маннык да уһуллахха үчүгэй баай кэрэ баай эбит. Үчүгэйин киэрэ өтүөлүөх курдук дьиэ. Дайым ана Маар мин сүрэҕэ дьаалбытым эдьигинэн надо было эбит. Надо. Көрүн наһаа бэрикчи. Өтүөлүөххэ сөп. Бээбит. Дээдилэрбитин онно ыытан баран дьэ киирэн Үчүгэйин манньыаттаах оҕолоро, сиэннэрэ бары бу күөлгэ сөтүөлээн кэлбиттэр. Онон дьэ биһиги билигин кинилэр тыыннарын билээрибит манна киирэн сөтүөлүөхтээхпит. Наһаа үчүгэй. Оттон биллэн туран бу аллараа өттө туох диэххэ эбий сымнаҕас баҕайы бадарааннаах курдук но ол гынан баран бу ньоҕоҕун буллаҕына өр сылларга сытан кинилэр эмтээх буолар биһи буллаҕына ити ханна сырыттыбыт этэй Тааттаҕа эмиэ барыта маннык ууларга сөтүөлээбиппит онно буллаҕына эмтэнэн ахан кэлбиппит наһаа үчүгэй бу оттор эмтэрэ барыта бу киһиэхэ эн манна киирэн таҕыстаххына барыта туһалыыр Снимаю уже. Начай да уу. Аха. Чэрэ, аны видео устабыт. Уста сылдьабын. Ээ, наһаа Начай иди. Да как и это. Сып-сылаас уу. Чокулдьа бу. Дьэ. Дьэ орытын оттууллар эбит, онно булан олорбуттара. Күрүө хаһаа турар. Уай, наачуй буолла. Сөп бу буоллаҕына Халдьаайыга ээ манна эмиэ дьикти бу таастары таллар эбитэ. Бу хайа эрэ тааммыт иннигин ту ити төбөлөрүн уох атын эбит тутаахта састааба атын эбит. Туох дьээбитэ биһиэхэ аҕатын киэнигэр илдьибиппит дии. Хара мраморынан туруорбутун 1800 сыллаахха аҕатыгар Санкт-Петербург, Москва курдук сиртэн аҕалан бу ону бу ийэтин киэнэ бу турар үрүҥ мраморынан көрүөхпүт, ааҕыахпыт. Ээ, бу кэргэнин киэнэ буотах да. Э, ийэтин то есть. Ийэтин. Да? Павла Никифорова. Аюнь, э, туох диэн? Сергеевича. Никифоров. Сергеевича Никифорова. Ага. Скончавшийся 3 декабря 1884 года. Оо, өлбүт. Өлбүт. Төрдүн тоҕус сааһыгар. Лет. Э, төрдүн икки сааһыгар диэн да. Öyle саастарын хулиялары интеллигенти. Ээ, бу хатар туохта. Уопсайынан бу манна туох. Атын регион диир. Ой, алхас, тугура тэбистин. Есть эти инородец центры, блин, Манна бу күөллэрэ ааттаах-суоллаах бөҕө буоллаҕа дии. Бу күөлэ онтун билбэппит. Наһаа үчүгэй бу иһэр уулара манна бу турдаҕа. Иһэр уулара алаастара киэҥэ-куоҥа. Аны туран илиҥ өттүттэн былыргы манан суол ааһар. Ол ойуурунан эмиэ онон суол киирэр. Сөптө бүгүн туохпутун түмүктүөхтээхпит суолбут айанын. Онон билигин аны Лүпчикап алааһынан Лүпчикап Лүпчикап. Тиэтэбит. Аа, Баайсов уонна Липчиков. Ону биһи маарыын ээ бөөлүүн оол онно тохтообуппут. Ону ыраахтан буоллаҕына бу ити кириэспит ити могилабыт үрүҥ мраморбыт ыраахтан биһини көрөн турбута. Маҥхайа. Дьэ элбэх кэпсээҥҥэ, үһүйээҥҥэ кэпсэммит манньыаттаахтар уһаайбаларыгар, дьиэлэригэр-уоттарыгар кэлэн турабыт. Уон ахсыс үйэ олорон ааспыт дьоммутун биллэр-көстөр бастакы гильдиялаах атыыһыт манньыаттаах уола Гаврил Васильевич Никифоров. Дьэ бу муннугун киирэн көрүөххэ эрэ муннуга. Бу муннуга бу оттон дранканы бу кэнники оҥорбут буолуохтаахтар сайылык сайылык иин курдук оҥостубут буолуохтаахтар онно бу э сыбаҕанан сыбаан олорбут буолуохтарын сөп эбит. Дьэ 16 үйэтээҕи 17 16 үйэтээҕи мастар улаханын киэҥин-куоҥун түннүктэрин көрөн Объект культурного наследия регионального значения изба Зимник Никифоровых деревянная XIX века дата создания пол охраняется государством Никифоровтар кыстык балаҕаннара Судаарыстыба көмүскэлигэр нүөмэрдээх эбит. Памятник архитектуры. Бэт кутталлаах сууллаары турар курдук. Бу оччотооҕу кэм уу бэйэтин аанын тирии тириинэн тардан оҥорбут туохтара турар. Сүрдээх дии, чүддүк оҥороллор эбит бу тириини. Ол били туох диэххэ сөбүй? Билигин дьэ кожа да кожа диибит дии. Дуорда улахан оҕус тириитинэн батарбыттар. Наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар. Сөп дорооболорун ыаллар. Прихожай курдук эбит. Дьэ уонна дьиэ сүрүн тугар киирэбит. Тыый, дьэ эрэ бу маннык остуолбалары саҥа көрөбүн. Бу маннык балаҕан иһигэр сэргэ сэргэлии бу кыраһыабай баатык манна оҥороллор эбит. Манна хайаан да көҕөлөөх, аны туран бу үөһэ бу Субу курдук кыраһыабайдык оҥороллор. Антон манна буоллаҕына эмиэ уурар. Ити үөһээҥҥи өттө эмиэ көрүөҕү эмиэ кыһыллан оҥоһуллубут. Сөп. Наһаралара. Бу аны туран дьэ көрүн эрэ бу. Көпүс гына хаптаһын курдук. Тыы, улахана. Хас туга барда Тыы, ээ, үөһээтин итини хаппыттар дьэ. Аны туран бу үөһээҥҥи өһүөтэ эмиэ олох хаптаһынынан анньыллыбыт хаптаһын курдуктар. Суоруллубут аһа. Бу биллэ туран кэнники оҥорбуттар быһалаахчы тугун? Оһоҕо. Оһоҕо урукку гынан баран бу оллооно урукку урукку бэйэтин киэнэ эбит бу ол оннугар бу оҥорон таҥаһы кирпииччэнэн оҥорон таһаарбыттар. Сөп улаханын киэҥин Аны муостата. Дьэ доҕор, дьиэлээхтэр. Дьэ манна бу хостоох эбит дии. Ээ бу баар дьэ уолаттар өйөөбүл оҥорбуттара. Дьэ ону оҥорбуттар эбит. Дьэ эрэ. Хаттааннара суолун. Аанын көрүөххэ. Мас маннык үйэлээх. Аана. Маннык. Манна эмиэ хостообо арааһа оҕонньор бэйэтин хоһоҕолоох. Бэккэ орону кытта бу турар. Онно бу оҥкучахтаах эбит. Бэйэтэ оҥоһуу манна дьэ ыскааптаах. Бу бу үлүгэр бу сиҥнэн түспүт. Дьэ оһоҕун оронун көрүөххэ. Эмиэ туох эбит бэйэтиттэн оҥорон таһаарбыттар. Дириҥэ суохтар. Уһун баҕайы орон дии. Икки киһи атахтаһа аадьыһыта. Сөп. Бу үөһээ ол ити ити эмиэ ыскаап курдук ону уурар туохтардаах эбит ити. Онно оһох таххар эбит. Ээ бу бу мантыгыйар да. Маткайгар ду, анара түөрт. Аа, бу маткайгар бу. Анара түөрт. Анара кииритэ булар. Да, бу маһын көрүннэрэ наһаа үчүгэйдик турар дии. Э, бу бу кэлин кэлин оҥорбуттар баҕар. Дуо? Ээ да. Бу холор уруккута Ээ бу хуорбуттар эбит. Уруккутун охтообуттар. Трустаабыттар. Бу үөһэттэн хаптааннар уурталаан биэрбиттэр. Бу аа оннук эбит бу. Бу манан сылдьаллар эбитчи. Баанынан хамначчыттар туохтар эбит. Бу холор бу биир оһохтоох эбит. Икки оһохтоох, үс оһохтоох, түөрт оһохтоох. Онтон да бу үөһэттэ бу ми бэйэтин киэнэ буолуо да бу киэргэлэ. Бу маннык киэргэллээх эбитчи. Бэйэтин киэнэ буолуо дии. Аа, бэйэтин бэйэ Бу маннык киэргэллээх. Өссө хороҕо эрэ хаалбыт буолар. Маннык киэргэл бөҕөтө буолар. Хас биирдии Бу хамначчыттар тохтор бу таһыртан киирэр Да. Дьэ, улахан тутуу дьэ да. Улахан тутуу дьэ. Хайыыр суох. Дьэ. Кэнники оттон барбыттарын кэннэ манна бу туох эрэ буола сырыттаҕа дьиһин биир. Сайылык Штаб иин буолан турбут Кыһыллар. Үчүгэй дьыала буттар. Үчүгэй киэн дьыала буттар. Кыһыллар. Үрүҥнэр. Үрүҥнэр. Кыһыллар да олордохторо Мундуга көрбүтүй. Били кэпсээбитэ дии. Немецкэй муннук. Ээ, бу манан туохтаах эбит өссө кини. Манан бордуобуна курдуктаабыччы бу тугу эрэ. Стив эрэ иҥнэтин диэх ити туох эрэ баар эбит иннэ уор. Уоллар эбит. Наа кэрэ лыах кэлэн олорор. Хаартыска Баҕар кырдьык сэллэһэр, ээ, маны кыргыы буолбут сир буолуон баҕар. Ээ, онтон. Онтон буоллаҕына туохха тиийдибит? Анатолий бэрэ бэриһиннэр эрэ дьэ тугуй бу? Үчүгэй контент дьэрэ. Дьэрэ. Бу Улуу Тоҕойго бара суол туга бэлиэтэ. Ону ди Улуу Тоҕой диэн бу хотурдааҕы үс түөс быһыл буола туруорбуттара. Дьоскуоскайда диэн хыдьааннар туруорбуттара. Бу мантан бу таас аҕалбыттара бу таас үрэх үрэх диэн сиртэн дуу хантан дуу. Ону туох диэн баарбыт ким биир ханна эрэ күүстээх киһи баар диэбиттэрэ. Ону ыла үрэх эмпэтиттэн үөрэ таһаарбыт үһү. Ону тараахсырынан Улуу Тоҕойго илдьиитэ бэйэтигэр онно нэһилиэнньэ курдук аайа дьиэлээх этэ. Ону ону аҕалан туруоран баран манна олохтоон эмиэ Улуу Тоҕой диэн өссө бэйэтэ аата даҕаны. Аата Улуу Тоҕой. Улуу Тоҕой диэн сир аата да? Кыра аҕыйах дьоннор онно олорбут. Билин олороллор. Билин да аҕыйах киһи баар буолуохтаах. Сылгыһыттар иҥин бааллар буолар. Аатырбыт дьоннортон Тамма үрэх орто сүүрүгүн улахан тоҕойун тардыытыгар саһан сытар биэһэнтэн тахса тиһилик алаастартан Аһаан олорор сир, сүрэхтэнии иннинэ Дьүлэй Чаалый, Ньыыраах, Долоон, Мөҥүрүөн аҕатын уустара олорбуттара. 1912 сылтан 1954 сылга диэри иккис Хаптаҕай Тыа Хаптаҕайа диэн нэһилиэк буолан туспа дьаһанан олорбута. Тыа Хаптаҕайын арҕаа арҕаа уһуга Ньукуус туоратынан Даалыгыртан илин Кэбэчэккэ Бэс Күөлүгэр диэри балтараа көс, онтон хоту өттө Бастакы Тыыллыма Быыһа Тойон Күөлүттэн тус соҕуруу Улахан Хааһа сайылыгар диэри тайыыр, илин өттүгэр Күөрэни, кэлин Хомпуну холбуур. Бу барыта алта түөлбэ, үрэх, Улуу Тоҕой, үрэх халдьаайыта Дулҕалаах, Кытыбаалы Арҕаа алаастар сырыптыбыт, ээ сарыптыбыт, Күөрэ, Хомпу 1954 сылтан иккис Хаптаҕай нэһилиэгэ Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр холбоммута. Наһаа билэр үчүгэй баҕайы тылы аахтым манна. Кытыбаалы диэн. Кытыбаалы диэн наһаа үчүгэй тылы аахтым диэн. Кимий ол Кытыбаалы? Улуу Тоҕой диэн сир да? Лоомтуга улуу дьоно бары бу манта төрүттээхтэр. Улуу Тоҕойтон. Улуу Тоҕой диэн Төрөөбүт сирдэрэ кыра оҕо иһин бары онно олорбут сир. Аа, билин алаас курдук да? Онно маннык хайда Улуу Тоҕой диэн үрэх маннык тоҕойдоон барар. Аха. Ол иккэрдигэр маннык кыра туох онно Аайа дьиэ буолан урут сэрии саҕана колхоз кыра колхоз буолан олорбуттар. Олорбуттар дьэ. Эмиэ кыра көстүүлээх. Үчүгэй көстүүлээх. Айылҕа тэгин үчүгэй. Хаатылымаа баран эрэбит дьэ. Суолбут үчүй да үчүй. Тамма. Тамма үрэххэ кэллибит, оннуттан бу ытык маска аарбытыгар манна суолбутугар ууран хаалларым. Кыттар Бабайдым. Ээ, биэс хаччын диэ. Хас сыллааҕыта көрбүккүнүй? 30 сыллааҕыта уурбутум. 30 сыллааҕыта Толя онно үөһээ таххан биэс хаччы уурбут. Онтубутун онтуйгун хаһан көрбүккүнүй? Хас сыллааҕыта көрбүккүнүй? Биэс ыйын сыллааҕыта. Биэс ыйын сыллааҕыта көрбүт онно онно турар үһү баар үһү. Ай чүйдьэ. Сөп, дьэ үрэхпитигэр киирэбит. Икки улахан баҕайы бэс мас. Икки ардынан ааспаппыт, икки ардынан аһардыахтарын баҕараллар. Суох-суох. Ээ, манна тохтууллар эбит. Кыргыттар иһиттэрин ылбыттар. Блин, уулуохпут. Чэй кутан иһэрбитигэр. Сыыһа бардыбыт да? Сөп, дьэ уолан ахан турар кэмигэр түбэстибит, хата билигин атахпытын устаммыт, хаамыахпыт. Бу ыппыраас. Сэрэ бары манныктанныгыт эрэ, девочки. Будем снимать кино. Ол дикессе баран бер, ол дики баран бер. Ити кустикка дылы. Хата уол олох түргэн көр, үргүү хатыдьа. Кыргыттардааҕа. Толя киир эрэ. Киирбэтэххинэ манна ууга төкүнүү төөхпүт. Маша, иди. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын Эйэҕэс мичээриҥ, эдэр холку көрүҥүҥ, күүстээх таптал иэйиитин туоһулуурга дылылар. Эйигиттэн атына эрэйдэммэт сүрэҕим өрүкүтэр быһыына Хаартыскаҕа түһэн, фотосессиялаан бараммыт баран эрэбит. Может, маҕан атахтаах иин дьону Эбэбит аата ким диэний? Эбэбит аата? Аатама эбэтэ. Ээ. Манна бандалыыллар ол анды тугу ба. Ол ким дьиэтэ барда. Ол дьиэтэ ол көстүн. Ото ол маҕан улахан ба туох көстөрүй? Ити туора тутан эрэллэр. Манна бу бөһүөлэк бу манан турар. Ээ, бөһүөлэкпит дьиэтэ уже. Бу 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 туох бэлиэтэ? Бу буоллаҕына аҕа дойдулар Мантан чугас. Тиэрэ китэсэ. Анты баран иһэн маны көрөн ааһыахха диэн. Аа, сөп сөп. Күөлэ. Ким диэн күөлүөтүгүн? Хаатылма эбэтэ. Эбэтэ диэн аҥа дьон күөлүөтүгүн. Эбэтэ диэбэттэр, эбэ дииллэр дии. Эбэ дииллэр. Эбэ дииллэр буолла. Тааса да суру суруйан баран акка баайан баран ытаарыйаллар. Ээ, акка бээтигэр. Бэйэтэ баайан баран. Онно дьэ бу маннык онно киирэн кэлэбин диир, маннык хаатыма. Онно дьэ барыта үөрүллүү собо сытар, мунду сыта буолар диир. Онно сыттаан баран аччыктаабыппын дьэ онно билээччибин диир. Онно кэлэннэр хонтуора кэлэн тохтуур үһү, онно тохтоотоҕуна сүөдэн бараннар ол запискатын ааҕан бараннар аһатан бараннар тугу хайыахтааҕын эмиэ хапыыска уруйан бараннар олордон баайан баран Өйдөөхтөөҕүнэ туох эбит. Ону улуу тоҕойго улуу тоҕойго тиийэр кини. Ону маны улуу тоҕойго бу манан ол ата эмиэ төптөрү бар. Ону барарыгар ата түргэнник барар диэтигэр. Сөп сөп. Онно ол ииктии ииктии хаахтыы хаахтыы оннук барар. Былыр былыр оннук кини хамар. Ээ гыланнар була. Эттэ диэн көмө бөҕө буолла. Улахан оҕолорго киирсэр. Уже көмө киһи. Ону аттан түспэтин диэннэр ол баайан түһэллэр. Кыайыы тугар кэллибит. Түүтүн бис ырааппыт эбит оҥорбуттара. Үйэлэр тухары албан аат. Элбэх киһи өлбөтөх. Сахалар саҕайдах дии бырыһыаннара аахтахха. Бу эбэни көрдөрөөрү кэлбит эбиппит. Билигин баллаарын төптөрү барабыт. Айыка, туол бэрэ. Күүһэ. Иҥнэри тыл Кэлэн кэлэн түһэрэ. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ Сүрэҕин ытатан ыллатан, норуот кирдьигэр үөрэтэр. Ити төрөөбүт ийэ дойдубар дьоһуннан ыллыырым. Сүрэхтэр айыы дьол, уот кустугун саҕыттын. Бу буоллаҕына Анатолий манна хайа эрэ кэмҥэ Аа, дьэ эрэ Толя, билиһиннэр эрэ биһигини. Бу Ийэм абаҕатын диэтэ. Ээ, аха. Аны сүүсчэкэ сыллаах дии буолуохтаах. Сүүсчэкэ сыллаах. Эн манна олоро сылдьыбытыҥ? Манна уонча сыл, уонтан тахса сыл олоро сылдьыбытым. Аа, сүөһүлээх этиҥ? Аа, сүөһүлээх. Бу эбэҕэ балыктыыгын? Балыктаах. Тыый, наһаа үчүгэй. Быйыл андылаабыттар этэ. Ыһы. Аны аҕыйах уонча андыны өлбүттэр. Ээ. Массыына анньаллар. Кэнниттэн дьэ. Дьэ доҕор. Манан манан эле туохтаа этим, холодистаа этим. Өссө дьэ. Ону бу уута кэлэ албыта. Туох Олун баһаар буолбута кэннэ дэлби уу киирэн бу туолан хаалла. Ону ходуһа дэйиэн туох дайыан суох манна били. Барыта уу. Ээ, Бу бастаан биһи олорбуту маннааҕы быдан кыра этэ. кыра этэ дьэ. Манан сүүрбэттэн тахха турар этэ. Ээ. Бу маннык барыта. Билин барыта уу. Билин барыта уу буолар. Хантан кэллэ дии? Сиртэ. Баһаар уута. Баһаар уута. Сир анныта. Все, андылыылар дьэ андышкалар бу тураллар мас андылар. Манна гындалара маны тыына маны кэрийэн кэрийэ кулай. Асырда. Аны бииргэ биэрэгинэн бара бииргэ тыынан ала барана. Биир эргиэ эргиигэ 60 иин кустаах Тыы. Бу көргөн. Оннук элбэх кус баар. Оннук элбэх куһу өлөрөн. Онно эргийдээн кыттаан Да, билин да кустаах бээ буолла. Түүрдүөн иин кус буоллаҕына аҕыйаата диэн бараммыт киирбэппит. Үчүгэйин мин дойдум, үрүн куба устарын, киэҥ эбэмин ууларга Молодежтар хаартыска түһэ сылдьаллар. Барыны бары. Сүө, маны буллаҕына плот курдук бу өттүттэн массыынанан анньан ууга киллэрэллэр үһү. Икки пятнышко им тоҕолоох доҕоруох. Аа, ээ, бу дьиэ туохтуулларыгар, андылыылларыгар дии. Понятненько. Уонна бу үлүгэр улахан киэҥ эбэҕиттэн булт бөҕөтө буолла. Наһаа үчүгэйдик бу хатыҥнар суугунуу көс суугунуу турар хатыҥнар үчүгэйдэрин да тыас тыаһа Суунар сир Малина үүнэр эбит дии. Малина бөҕөтө астаммыт ахан эбитэ уонна барыта малина эбит уонна били туохтаан хаалбыт элбэх хатан хаалбыт Дьиэтин кытыыта барыта малина. Улахан да тииттэр. Буруйдуу көрсөҕүт буоллаҕа. Бу ититиин улаханын дьэ баараҕай тииттэр тураллар. Маны кууһаммын даҕаны ыйаабаппын эбит. Ээ, сылгылар манна кэлэн аалыллаллар бу. Туйдара хаалар. Бу үс түөрт улахан тиит турар. Бэйэ-бэйэтиттэн чугас. Аан туран бу тиит интэриэһинэйэ диэн. Бу аллараа өттүгэр олох хас миэтэрэ диэххэ эбит. Уонтан тахха миэтэрэ лабаалара оһоҕунан ол үөһээ лабаалардаах. Уп-уһун моп-модьу. Оксээ бу бу турар дьэ. Мин хотугу тиитим. Сөп дьэ аны үүттээн дьиэтин көрүөххэ. Хата улахан баҕайы киэҥ баҕайы террасалаах эбит дии. Террасалаах, онно аһыыллар. Ээ, манна аһаан эрэбит да? Дьиэҕэ дьиэ. Манна туох? Сөп. Биллэн туран сиикэтэхпэ. Олох ото манны. Дьэ. Бургуттук. Уматтын да. Анатолий оһоҕун эһэкээнин дьэ билигин аһатаары оһоҕун отунна. Дьэрэ эбиэккэ эмиэ Люба бэйэтин фирменнайын буһаран эрэр, оҥорон эрэр. Бэйэ киэһэ минньигэс этэ дии Люба. Тушенка уонна лапса. Кытай лапсата. Ону үрдүнэн ааһабыт да? Аны бүтүмүс суол кэлэн, дайбын маны баһылыы барар суолбут мин бүөдээн истим. Уоруйах буолла. Хатылыма. Били программанан тутуллубут Школа. Да. Аҕай ахсааннаах бу балаҕан кэл уу чөпө балаҕаннаахта көрүнэр Мин таптыыбын хаатылама диэн. Мин таптыыбын хаатылама. Жива балаҕаннаахтар. Үөстээхтэри буолуо да Билайннар ини. Нет. Интернетпен холбуулар Простой WhatsApp баҕас баар. Мир суолбутугар кэллибит, билигин манна хартыска түһүөхпүт. Не каждый день тимир суолунан ааһабыт диэбит курдук. Онон буолан маннык дьэ. Да? Өссө үчүгэй буоллаа дии. Кырдьык да? Ээ, бу массыына ааһарыгар маннык туохтаа эбит мас оҥоһуктаах эбит. Олох да көстөр. Бу көтө-көтөбүт. Я поспала. Бегу поспала. Аты тиийэбит да? Көстөн турар. Дьэ, бу интэриэһинэй тугу көрдүм. Хаһан да маннык туох диэхэ үһү. Боҕуруска уйата ыһыах саҕана үүнэн баран түргэн баатык бүтэр этэ дии. Бырааскыта иккистээн таххан үүнэн эрэр баҕалаах. Манна боҕуруска уйатын көрдүм. Манна баар Вероника Седая оҕонньор ото бу сылдьар. Маны дьиэ таһыгар наһаа элбэх үүнэр бу. Кини буоллаҕына бу курдук буолар. Сэбирдэҕин алын аннын өттө. Ээ, сөп аха. Оннук ырыа баар этэ дии. Эдьиийим оҕуруот иһэн дөлүһүөн ээ дөлүһүөнүнэн туох түһэр этэ диэн оҕуруо түһэр этэ. Сүбаайдьы Бу. Бу. О, тыҥыраам на страшная ведь маннык гынан устаарым. Смотри мои ногти. Мужские, мужской да. Харыс булукчута иҥин. Маннык ынытыска саатар. Маннык гынан. Маннык че. Дөлүһүөн сибэккитэ наачык. Ол курдук Любабыт баран эрэр. Биһи бу хаамааччыбыт бэйэбит. Итинник турарбыттар кыргыттара уонна уолаттара күтүөттэрэ. Бу манна Марфа Даниловна Лепчикова диэн Прокопий Филиппович Лепчиков кэргэнэ буолар. 1906 сыллаахха иккиэн утус-субу бырахтаабыттар эбит. Но маннык ымыллы хаппаттар, просто бу кинилэргэ знак уважения диэбит курдук оҕолоро бу памятник туруорбуттар мрамортан специально заказтаан Москваттан заказтаан аҕалбыттар эбит. Онно аһаа бу манна Москва диэн Буркаттан турбут миэстэтэ да? Бу уруккаттан турбут миэстэтэ биһи олох туппатахпыт. Бэйэтэ хайдах турбутунан оннук же турар. Олох хамса үчүгэй баҕайытык турар быһыылаах. Дьигиннэ уже хастаҕын буоллаҕа дии. 1906 сыллаах. Илин Хаҥалас Головата олорбула кулуба суоҕа. Прокопий Филиппович эмиэ элбэх улахан тохтору киллэрбит Илин Хаҥаласка. Вообще в целом даҕаны развитие курдук онон эмиэ один из уважаемых людей эбит Лепчиковтарга даҕаны вообще Саха сиригэр даҕаны. Бу веноктарын өйдөөн көрдөххүнэ бу эмиэ урукку үһү. Манна ыһылла сыппыттарын дьоннор хомуйан аҕаланнар манна чабаатык оҥорбуттар. Мантыгын өйдөөн көрдөххүнэ бу бутончиктара фарфоровай эбит. Бу Ону ол саҕаттан бile хаҥан хаалбыт. Бу эмалированный иин быһылаах диэн хайыыллар. Буолуон сөп диэн бile эрэйэн көрөн этэллэр. Венок буоллаҕа. Венок, аха. Холода. Мин экскурсовод иин батахпын һэп. Бэйэбит саҥа үөрэтэ сатыыдьабыт. Оннук сөпкө гынаат. Онно эдэр киһим болорум бол кыратык билэ. Хороҕун билимиэхпин эмиэ һэп. Саҥа үөрэтэ сылдьар буоламмыт туох баарынан билэрбинэн кэпсиэм. Бу дворянскай гнездолоннарын манна турар эбит. Лепчиковтар сайылык, сайылыктара диэн буолара буолуо да. Сайылыктар хиннэрэ. Чэ бу хаамай тохтехха биллилээх хаамай вклад урбут көрсүүлэрэ бу Тугу кытта буолар дии Алексей Павлович Игнатьевы кытта Прокопий Филиппович Лепчиков көрсөллөр. Иркутскай буллаҕына кини туох Восточно-Сибирскай граф кэлэн манна саха сирин көрө кэлэр диэбит курдук һэ. Дьон ол Прокопий Филиппович Лепчиков аймахтарын кытта бараларын кытта кулубалары кытта бары мустаннар үчүгэй баатыр көрсөллөр. Бары мусталлар. Атохтары норуот маастардарын хомуйар, пушнинатын барытын таһааран көрдөрөр, көбүөр курдуктар. Хайыр манна хоруктаах диэн отлить тысяча рюмок 500 золотых, 500 серебряных диэн олох маастар мастерстволарын барытын көрдөрөллөр. Ол тос иһиттэрин оҥороллор, тимиртэн устуохтарын оҥороллор, пушнинатын көрдөрөр, саха эрэ хайдах буолах. Хайдах олорорун, тугунан аһаан олорорун, ана астара буоллаҕына 10 күнү быһа буолбут дииллэр һэп курах күнү быһа. Оннук диэн баар. Онтуга күн аайы онтуга буоллаҕына астара хаҥаттан саҥа үһү. Оннук диэн эмиэ кэпсииллэр. Аны буоллаҕына ол Игнатьев тахсыаҕыттан ол дьиэҕэ киириэҕэр дылы барыта көбүөр курдук кушнина сытар үһү. Оннук баайын-дуолун били көрдөрөр буолла саха сирэ. Биһи маннык сайдыылаахпыт, биһи маннык ынахпытын сөп, маннык уустаахпыт, маннык норуот маастардара бааллар диэн туох баар саха сирин били дьонун кулубаларын мунньан дьэ үчүгэй баатык көстөллөр. Онтон ыла дьэ Игнатьев кэлэн сөҕөр. Сөҕөр буллаҕа дьэ хата маннык маннык дойдуга маннык дьоннор олороллор диэн бытта. Маннык ыраах сиргэ диэн. Маннык ыраах сиргэ талааннаах дьоннор олороллор диэн сөҕөр. Онно Дворянское гнездо диэн инник били аат курдук аһаа биэрэр дьиэлэригэр. Сөҕөн. Онтон онтон ыла дьэ туох хаҕанар буллаҕа дьэ кэпсэтии, ипсэтии, сайдыы, араас логистика суола сайыннылар да. Көҥүлү бар. Аһаа, уже оннук хайдан иһэр буллахтара диye. Онно ол эмиэ аһаа биирдэстэринэн ол Лепчиковтар семьялара буолар. Филипп Иванович Лепчиковтан саҕалаан аҕалара ол үөһээ турар. Оҕолоро ол Прокопий Филиппович Лепчиков кулуба, Иван Филиппович Лепчиков, уонна Афанасий Филиппович Лепчиковтан Илин Хаҥалас кулубалара, уолаттара диэн буолар буолуо. Аны кинилэр буоллаҕына эмиэ били хайаатаххына дальше кэпсээн киирэн бардаххына аны Николай Второй кытта көстөлөр бутта бары көрбүккүт буолуо хаартыскалара коронациятыгар сылдьаллар аһаа онон бээлэрэ эрэ барбаттар эдэрдэри эмиэ таһаараллар олортон ол биирдэстэрэ буоллаҕына Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр буолар Кини ол ол убайдара буолуо да, убайдарын ааттыыллара буолуо да, хайдах баайбыта олорун. Наанык буо, хүрбэ хастаах эдэр уолу. Ким баҕалаах, ким сыһыаннаах. Аймаҕа, онто туох оҕолору көрөллөр булла. Һин биир деятель дьоннор Дьоннор талааннаах оҕолору, сыһыаннаах оҕолору Образованнай оҕолору образу этан О, үөрэхтээх бута үөрэҕэ да кинилэр үөрэх үөрэхтэтэннэр именно бу төбөтүн олоруута ол сайдыыта хайдах диэн ону бэйэлэрэ билиһин би психологтар бу ону чувствуйдааннар ол мантан тирэнэн киэҥ туох улахан улахан туохха таҕыстаҕа Били саха сиригэр балартан саҕаланарбыт да ол иннинэ көрдөххүнэ оннук эбит Барыта синнээх эбит. Аһаа, барыта синнээх эбит. Наставничествоны Наставник курдук буллахтара дии. Аны баларын бары ол били клуба, клуба дьон ол ол байын эр олорор диэн ботах именно меценаттар оскуола туттараллар, дьону үөрэттэрэллэр, саха эрин сайдарыгар кинилэр үлэни оҥордохторо диэн. Аны бу Лепчиковтар эрэ диэн буолбатах, саха эрин үрдүнэн ол хас улуус аайы баар клубалар, баай дьоннор бары бары меценатствонан дьарыктаналлар. занимаясь гыналлар эбит. Организует. Илэр диэннэр пример биэрэннэр. Бу кини хайдах көрбүтэ буолуой бу кимнээххэ Аймах ботах аһаа суруксутунан ылбыттар диэн аһаа суруксут диэннэр ыланнар кинини аһаа продвигайдылар буллаҕа дии. Онно уже ол бу делегацияҕа 1890 сылга да уже бу бу Прокопий Филиппович болорор, Күлүмнүүр бу турар. Соловьев Иван бу эдэр уолаттар бу тураллар. Бары. Онно бу бары клубалар. Бары мустаннар били кэпсэтэр ипсэтэр дьоннор. Оннук гынаннар Иркутскайга губернаторга Голомыкиҥҥа бараллар. Онно бу 91 сыллаахха били цесаревич Николай II кэлэн Иркутскайга көрсүһүү оҥорор. Онно саха делегацияттан ол күлүмнүүрү ыыталлар. Саха делегацияттан. Күлүмнүүр бу уже 1891 сыллаахха киирэн наследниги кытта ол Николай II кытта бу Соловьевтун, Соловьев Иваннын Эмиэ биир улахан кэскиллээх ыччаттарын бараннар ол көссөн кэлэллэр. Соловьев ким били клуба буолбут буолла. Аһаа, Илин Хаҥалас клуба потом буолар. Эмиэ аатырбыт. Аһаа, дьиэ кэргэн. Онтон бу Прокопий Филиппович бэйэтэ эмиэ ол кими кытта Күлүмнүүрү кытта бараллар дии. Ол кэнниттэн Москваҕа тоох Николай II коронациятыгар бараллар. Онно баран бу түспүт хаартыскалара, Москваҕа түспүт хаартыскалара 1896 сыллаахха бу хаартыскаларын булана кыстарыгар Иолитаҕа онно суруйан ыталлар. Аны бу семейный архивтан кэлбит хаартыска манна киирэн турар. Ол кэннэ хайыыллар Лепчиковтар уонна дьэ элбэх кэпсэтии-ипсэтии вообще бу эфиргэ буолбут эбит. Били кинилэри буолбакка араас элбэх эфиртэн кэлбит ол Громыкин кэлэр, Игнатьев кэлэр, кулубалар бары кэлэннэр кэпсэтэллэр. Олох ытык сир эбит диэн сөҕөн турабыт биһи. Онно ол эмиэ Арсалот бу сиргэ да 1897 сыллаахха генерал-губернатор Иркутской облаһы кытта Громыкины көрсөллөр. Олор бу генераллар бу тураллар. Бу буоллаҕына Прокопий Филиппович, бу Марфа Даниловна кыргыттара бу тураллар. Күтүөттэрэ кэннигэр бааллар. Дьоннук кэлэннэр көстөн чабаты көстөннөр эмиэ кэпсэтии-ипсэтии ол туох развитие өттүнэн кэпсэтэллэр. Ол кэннэ кэпсэппиттэрин кэннэ саха эрэ арахсар диэн өйдөөбүтүм булаах. Якутская область буолар. Иркутскайга. Анта эрдэ Иркутскайга киирэ олордо. Эрдэ ха, Ол оннук кэнтэн буолар автономия Ол кэнтэн ылаллар. аха автономия курдук ылаллар. Үлэ кэпсэтэннэр ипсэтэннэр диэбит курдук уонна туспа биһиэнэ бэйэбит туспа олорохпун сөп диэн оннук арахсан бараллар. Тоҕон сытталлар хабыт. Ол пиршествотын булаана бу манан көрдөрбүттэр. Хаста остуол Улахан улахан остуол остуолга. Онно бу бэйэтэ эмиэ семейный архивка баар. Бу хуруллубута барыта ким бээлэри хоруйбуттар быһалаахап. Пиршество у Лепчикова диэн, рядом жена диэн быһалаах, женой диэн дуу. После приема приема Горомыкина диэн быһалаах диэн. Оннук хуруллубут сэ. Ону бу буллаҕына бэйэтэ Прокопий Филиппович олорор. Манан кэргэнэ Марфа Даниловна бу улахан күтүөтэ Попов, орто күтүөтэ Скрябин олорор, Ксенофонтов олорор. Чэ билэрбинэн диэ. Онно чэ бу манан аҕабыт быһылаах бу диин да. Онно бу маннык билэрбинэн чэ олор. Онон интэриэһинэй баҕайы ис хоһоонноох үчүгэй баҕайы ытык сиргэ кэлэн турарбыттан уонна кэлэн эмиэ билбиккититтэн, интэриэһиргииргититтэн наһаа үөрэн туран махтанабыт. Даҕаны кэлэн сайыннаран, дьоҥҥо кэпсээн, өссө сайыннара туруохха диэн баҕалаахпын. Оннук. Бу буоллаҕына урут маннык Восточно-Кангаласский луз урукку хаартынан көстөн турар. Хаартыта. Бу кулубалар кулубалара маннык хасыллаахха кулубалаабыттара хаабарда маннык шабаатыр көстөн турар. Системно, грамотно. Киһи диирин курдук. 70 сыл Бу Аны бу нэһилиэктэрэ кытары уруллубут. Бу урут биһиги маннык эбит, онтон уларыйдаҕа дии. Кэпсиир буоллаххына кини ол Лепчиковтары кытта ыкса сыһыаннаах буоллаҕа дии. Онно кыра кыыһы кытта Раисалыын били онно доҕордуулар эбит. Кэпсэтэллэр, ипсэтэллэр. Чэ онно бу семейный архивка Раиса блокнотуттан булуллубут бу Василий Васильевич Никифоров бэйэтэ суруйбут хоһооно. Бу блокноты үөһэ отсканированный турар. Онно бу тыллара бу маннык тиһиллибит. Өйдөнөрүм курдук. Бастакы ах Любить, не ненавидеть, людскую дружбу видеть, всегда в душе мечтал, и всех за братьев я считал. Но годы юности прошли, мечты иные уж нашли, другие дни явились, и братья мне лишь снились. Теперь уж люди все умны, любовь и дружба не нужны, счастливой быть желаю и в любви жить предлагаю. Вот Брянская Манна кыратык ол прием Игнатьева кэпсэнэн турар ис Бу буллаҕына Дворянская диэн бу манна турбут дьиэ. Ол дьиэбит бу көстөн турар. Улахан олох иһэ. Иһэ хаартыската бу баар эбит һэ. Бу дьиннээх хаартыска. Эмиэ семейный архивтан ылыллыбыт. Онон өйдөөн көрдөххүнэ люстрата бу олох интэриэһинэй баҕайы. Умайбатах көһөрө ылыммыттар. Майаҕа көһөрөн ылбыттар. Майаҕа туруорбуттар этэ. Бу дьиэни. Аһаа, бу дьиэни. Бile Советский Союз иин. Аһаа, көрбүт дьиэн да буолуо аһаа көһөрөн ылбыттар этэ. Ол кэнниттэн дьахадах буолбутун билбэппит били. Оскуола да тут. Оскуола буолбут Бу Майаҕа турбут дьиэн да. Майаҕа Майаҕа көһөрбүттэр этэ. Бу Прокопий Филиппович Лепчиков дьиэ кэргэнин кытта. Бу кэргэнэ Марфа, улахан кыыһа Мария кэргэнин кытта Илья Попов, бу орто кыыһа Иулитта, уонна кыра кыыһа Раиса. Онтон бу буллаҕына туох олох художник уруһуйдаабыт хартыыната эһэ. Лепчиковтар дьиэлэрин уруһуйдаабыт этэ. Ону ровно бу хартыынаны кытта бу хаартысканы тэҥнээн көрүппүт ровно биир эбит. Ону бу хаартыска дьиннэхтии баар буоллаҕа дии. Бу хартыына эмиэ уруһуйдаммыта ырааппыт эбит. Ону художнигын, к сожалению, бараахтаабыт быһыылаах, ону хоох этэ художнига. Ону эмиэ суруйуохха наада эбит. Аһаа, аата биллибэт. Уһаайба. Уһаайба барыта бу турар. Уонна бу манна уһаайбалара дьэ. Дьэ. Ити куораттаа дии тумайбыт. Бууряҕынан содойбутуллар. Онно бу манан ыһыах буолбут бile. Саха сирин вообще туор хайдыытын, маннык дьоһуннаах оттук олорорбутун Үчүгэйдик көрүстэхтэр ди. Аха, көрсүннэр. Үчүгэйдик. Онон бу бу сир олох Манна кимнээх кэлэ министрдар кэлэ сылдьыбыттара, саас тахса сылдьыбыттара, министр спорта, дии, замминистр туризма тахса сылдьыбыта, министр транспорта тахса сылдьыбыттара. Солга оҥоробут, сир атылыыбыт, квартираны арендаҕа биэрэбит. Субаренда курдук. Сөпчө бу Лепчиковтар сыдьааннарын кытта баран эрэбит кинилэр билигин биһигини өбүгэлэрэ ханна көмүллэ сытар сирдэрин ону көрдөрүөхтээхтэр. Ээ маннык дьэ киһи туохтуур эбитэ хата бэртээхэй турба баар эбит турбанан хааллабыт спасибо Икки эдэркээн үчүгэй баай ыаллар эбит. Уонна икки уолаттардаахтар. Ону бүгүн специально биһи манан ааһарбытын, маны билиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕарарбытын билэннэр анаан-минээн куораттан айаннаабыттар. Наһаа үчүгэй. Ээ, уонна араас итиннэ киирэллэр дии. Сөп, сөп, наһаа да үчүгэй дии. Тыы, олох хайда эрэ бэйэҕин туох эрэ атыннык сананыах курдук. Хайда эрэ маннык. Бу. Э, фамилияларгыт ким диэни билигин кэргэ? Мин Алексеева диэммин кэргэмминэн. А так девичьим Иванова диэммин. Ээ, сөп аха. Бары кыргыттар буоламмыт. Аа, аҕаҕыт. Лорен, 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 Лорен. Аа, үчүгэй бу. Бу үлүгэрдик маннык утары. Манан бу атыы-эргиэн борохуоттара айаннаан устар ааллара кэлэллэр. Дьэ уонна бурдук быһалыы маннык утарыта Лепчиковтар туохтарыгар тахсаллар былаадьы. Бытта сайылык дьиэлэригэр онно тахсаллар. Онно прием бөҕөтө буолар. Сайын устан кэлэн бараннар. Далы дьиэ. Билигинэн туохтан. Оҕоттон оҕоҕо сиэҥҥэ бары туруохтаатыбы. Ону ону куттанан кэпсээбэттэр уже бу дьоннор манныкка сыдьаан. Аны биир кыыс көрбүккүт буолаарай дуу? Интернеккэ туох хаартыска баар дии. Саха оҕото маннык тохтоох ат анньуурдаах балаҕан аттыгар турар. Былыргы ат анньуурдаах. Улахан баа маннык ат анньуура. Онно саха кыракый оҕо маннык сылдьар турар аттыгар. Ол Федор оҕото. Ээ. Федор кыыһа. Да. Аха турар. Тыга папаста. Айкада. Свете место надо. Ээ, туох баҕайы эбит 74 саастаах Джемма Даниловна. Аа, сааһын чуолаан маалаан этэбит. Бу мэник-тэник кыыс, орой мэник кыыс. Вперед! Дьэ. Өтүлэн эрэҕин да? Кэлэн иһэммит. Да. Астык баҕайы. Чэ бу 1800 сыллааҕы 18 үйэтээҕи кладбище эбит бу. Эбэбит үрдүнэн маннык тыыста барыта маннык курдук таас надгробиелар бөҕө сыталлар. Оттон биллэн туран бу Лепчиковтар аймахтар туохтара буоллаҕа дии, уҥуохтара эбит. Кладбищелара уонна ол Үрүйэ үрэххэ кутуллан, өрүскэ силбэнэ түс буолар, кэскиллээх ыччакка аҕаттан, силистэн ситимнэн дьол туолар, оччоҕо халлааҥҥа сулустуу, удьур уус кэтирэн сандаара, Инники олоҕу тоҕостуу, өбүгэ алгыһын ылынар. Билэрбин, сатыырбын барытын. Мин эмиэ аҕаттан ылбытым. Кэриэстэн хаалларбыт тыллары сүрэхпэр иҥэрэ тутабын. Сыһарда күннэрбэр сүбэлээн, алҕаһыр кэмнэрбэр абыраан, барбытын да кэннэ көмүскүүр, тирэнэр тирэҕим мин аҕам, мин кини олоҕун салҕыыбын, мин кини ыратын ситэбин, бу аҕам анаабыт алгыһын оҕобор уруубар тиэрдэбин, билэрбин, сатыырбын барытын. Мин эмиэ аҕаттан ылбытым. Кэриэстэн хаалларбыт тылларын сүрэхпэр иҥэрэ тутабын. Сөп, бүтэһик топпутугар кэллибит. Последний рывок. Ханна кэллибит этэй? Уран Барашков туга турбут дьиэтэ онно комплекс. Семен Барашков диэн ким этэй? Оттон иккис гильдиялаах урбаанньыппыт эмиэ Аа, иккис гильдиялаах да дии. иккис гильдиялаах уонна туохха ким Өксөкүлээх Өлөксөй оттон манна 1910-12 сыллаахха бу киниэхэ олорбута. Уонна бу сиргэ туох ойуун түүлэ уонна письмо якутской интеллигенции буолбут сирэ. Да, дьэрэ. Харыйалары көрүнэрэ. Наһаа Тугуй? Наһаа кыраһыабай харыйалар үүммүттэр. Ону ман ону маны атыны кэпсиир дииллэр баалах. Уулаахпыт да. Уулаахпыт быһыылаах. Охсуллубут от сыта кэлэр. От сыта Дьэ, ол киирэн эрэр күн ан туран бэрээдэктии турбут харыйалар дьэ харахпар харыйалар эрэ хатаналлар. Бу үөттэр барахсаттар. Чэ эрэ, бэйэҥ билиһиннэр эрэ билигин дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу саҥа кыыстаммыккыт диэн дьэ ыйытааһын бөҕө буолуохтара дьэ. Ханна хаста? Кимтэн кииннээх, хантан ханнаах кыысчаан сылдьаҕыный? Ханна үҥкүүһүккүн билэбин. Первый кылаастан онус кылааска дылы ким салайааччыҥ ким этэй били знаменитый хореограф. Аа, туох кэнчээри кэлиэ? Кэнчээри. Уус Алдан дии? Аһаа, Парников, Парников. Кэнчээри саамахха хаһан Сэрги. Онно манна барахан харыттыгыт. Тас дойдуларга така сылдьыбыт. Мин мин олох кылгастык ону хайаабытым. Сылдьыбытым да? Биир сыл. Ол иһин ону олох хайааман. Да. Олох барыта наһаа үчүгэй кыргыттар бу кэрэ кыргыттар кэллилэр. Мичилиһэн сибэкки курдуктар. Олох халыйбатахтар буолбаттар. Хабыы өссө да хаама барыах курдуктар бу. Бэстээхтэр иги. Уолбут аллахай хаамыы сиими кытаанах. Ди. Сэмэн Барааска. Бу кэнники этэ. Чөй баатык туохтаан оҥорбуттар. Бу манан алаастанан олорбутта. Аха, чэ. Көрөөччүлэрим билигин күүтэбит. Кэпсиэхтэрэ. Бэрт үчүгэйдик. Киирэбит ээ, этэ үчүгэй баатык. Сэмэн Барааскаппыт олорор, бу кэргэнин кытта кыыс бөҕөлөөх эбит. Бу буоллаҕына биир дойдулаахтарын кытта түспүт Ханды, Иван Ханды. Ээ, Иван Ханды диэн туох киһибитэ буолла Аа, эмиэ истибит баайы курдукпун. Ээ, ону туран бу схематический план усадьбы Барашкова. Уурдук дьиэлээхтэр. Бу араската куоракка турбут дьиэтэ быһылаах да. Бу маны туохха булбуттар ээ? Маннык Намҥа боотурдаах былырыын ду хаһан ду Лена тут салаата. Бу Аха, салааттан булбуттар. Оны Никольскай тугар бар бу. Никольскай музейга. Дойдутугар илдибит ди. Ээ да. Ким? Отон киммит? Киммит? Бинокур Ээ Илья Егорович. Илья Егоровичпыт. Чэ, аны кэпсээни истэбит билигин. Семен Барашков эмиэ Бористан билэҕит. Бу биһиги эмиэ биир чулуу уойбут. Кини былаана. Саха эригэр оттон инноватор быһыытынан үчүгдүк биллибит киһи. Уонна бастакы паровой двигатели аҕалар, бастакы электричествоны киллэрэр диэххэ сөп били производствотыгар. Уонна туох механизированный туох мельница оҥорор, араас ньымалары туттар, бу көрөргүтүн курдук уһайбатын целый маннык автоматизированный комплекс оҥорор. Конвейерное производство диэх курдук. Ол онон кини били тугун үлэтин сөпкө тэринэн сатабыллаахтык үлэлиир, таһаарыылаахтык. Оннуттан биллэр биһи улуу киһибит, суруйааччыбыт ким Өксөкүлээх Өлөксөй туга олох чугас доҕоро буолар, реально училище бииргэ үөрэммит киһитэ. Ол иһин киниэхэ көмөлөһөн даҕаны, ото бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөһөннөр Өксө Алексей Алексеевич Өксөкүлээх Алексей кэлэн киниэхэ былаана туох учууталынан үлэлиир. 1910 сыллаах 1910-тан 12 сылга икки сыл кини манна олорор. Бу кини уһайбаты. Бу уһайбата була бу иһиргэ турбут үһү диэн. Онно манна улахан дьиэтэ Онно ол били производственный комплекса барыта турбут. Онно Өксөкүлээх Өлөксөй бу, ман, бу, бу манна олорон кини ойуун түүлүн уонна письмо якутской интеллигенции суруйбута диэн баар. Онон биллибит оттон туохпут. Меценат быһыытынан биллэр. Туохха иккис Дьоппоҥҥа кини туох улахан церковь тутар. Ким диэн ааттаах? Качикатская церковь. Качикатская церковь диэн да? Улахан били олох улахан церковь. Таҥара дьиэтэ. Ол таҥара дьиэтин буоллаҕына бу аҕай хыллаҕата аҥардас туох силэр этэ. Бастан реконструкциялыылларыгар дьиҥинэн турар церковь була ону барытын бile таҥаттан Барыта бүтэй барыта баар. баар ону барытын ыһан бараны туттар хомуйаллар реставрациялаан Ол реставрациялары аҥардас сүүрбэччэ миллион барда диэтилэр да просто. Үлэтэ халаммыт Хо уже оҥорон турарбыттара. Ити ханна диин? Ити икки жөпөҥҥө турар. Ээ, торуой жөпөҥҥө турар. Ким көрдөм диэн. Дьиэ билин билин аата. Икки кыыстаах этэ. Онтон кыра кыыһа буоллаҕына күлүс буолан өлбүтэ. Ким били министр Артамонов диэн Нам Виталий Петрович аҕатыгар кэргэн буола сылдьыбыта. Первая жена его. Лидия Петровна Барашкова диэн. Эдэр сааһыгар оҕоломмокко иннибитэ. Природа курдук этэ. Онтон улахан кыыһа буолана мин ийэм подругата. Алдаҥҥа олорбута. Ону Мин ийэм Алдаҥҥа бара сылдьыбыта киниэхэ. 60 сыллардаах. Гости. Ону икки да хас да оҕолоох ол Анна Петровна. Сыдьааннара бааллар бу. Бааллар аа. Нуучча нуучча буоллахтара дии. Сыдьаан кийиитэ нуучча буолбаттар. Анна Петровна били манна бүгүн олордубаттар буоллаҕа дии. Ол иһин ол Алдаҥҥа барбыттара. Эдэригэр. Эдэригэр барар. Туохха дьиэтэ билигин була туохха турар? Покровскайга турар. Онно көһөрөн диэбиттэр. Онно була били кэпсээбитим дии ол дьиэҕэ билигин кэлэ дьиэбитигэр дьон олорор эбит. Онно били табличка туруктаах. Ол дьиэҕэ буллаҕына Барашков дьиэтигэр ол Өксөкүлээх Өлөксөйүнэ олорбут. Ол ол дьиэҕэ олорбут. Мантан көһөрөн дьиэбиттэрэ. Дьэ билин ол дьиэни төттөрү аҕалар курдук эмиэ кэстиилэр буола тураллар да. Билбэтим ээ. Туоран Ким дьэ саха эрин үрдүнэн оттон били электрификация кутуруга кэлэригэр илии суота да илии суота дииллэр буолар. Ону кэчээккэ дьэ илии суота кэлэр диэн кэпсээн бөҕө буолар үһү. Онтон Лампа кэлбитигэр, уот кэлбитигэр пахай, барааска уот эбит буолбат. Качыгааттар билэр буоллахтара дии. Уже уот кэлэн турар. Кинилэргэ электричество баар этэ барааска. Эрдэттэн баар Ону пахай, бастаан. барааска уот эбит буолбат. Илии суоттара. Инньэ диэн өйдүүбүн илии суота диэн. Из них 40, около 40 лошадей. На каждый год два раза поднимал груз из Якутска до Лёкнима. Посевная площадь около 100 га. Съел исключительно яровой хлеб, ярица, ячмень, пшеницу, овес. Имел все виды сельскохозяйственных машин, начиная с плуга до сконовязки, молотилку, молотилка паровая. Имел двухпаровую мельницу, 22 лошадиных сил, котел завода «Вольф». Пропускная способность мельницы в час больше тонны, 70 пудов. Бу мельница тарба туха булуска турбут диэбиттэр. Булуска мас мельница. Бэл мин ол тарымтатын көлөһөтүн иҥин көрөр этим. Ол мельница баар этэ. Мин отон эмэҕирэн алламмыт этэ. Онтон бу кэнники туга да суох буолла. Я еще успела узнать. Хавдьытын игин мельницаны көрөн турардаах. Ким диэтэй? Киприянов Афанасий диэн. А, бу маны Бу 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 маны булан ким олбута? Киприянов Афанасий Ректаем. А. Бүгүҥҥү киэһэнэн устуубут манан түмүктэнэр. Киинэбит иккис урбаанньыттар суолларынан хааман кэллибит, массыынабытынан сырыыбыт түмүктэнэр. Ол бүгүн буоллаҕына биһиэхэ сарсыардааҥҥыттан саҕалаан биһиги элбэҕи биллибит, көрдүбүт.